अहानबदा ITLF ने हाइजबना थोकिबा नोटिस अमदा महाराजा सनाजाओबा लेसेमना सुमना थमली कांग्रेस की प्रेसिडेंट ओइरिबा काइसा मेगाचंद्र की लीडरशिप की मखादा श्री विक्टर काइसिंग वर्किंग प्रेसिडेंट MPCC अदुगा श्री हर्षर ओजा इमो वाइस प्रेसिडेंट MPCC लीगल डिपार्टमेंट MPCC अमसुम ऑफिस बेयर सिंह MPCC की अपुनबा मना BJP अमसुम ANDA की लीडर सिंह की मायोक्ता कंप्लेन तौरदुना इम्फाल सिटी पुलिस स्टेशन की ओसीदा कंप्लेन फाइल अमा तौखरे हाइरिबा लीडर सिना कांग्रेस की लीडर ओइरिबा राहुल गांधी दा माकी ममागा समानना हाथ कने हेने थ्रिटन तौबिगी मायोक्ता कंप्लेन फाइल तौखिबने हाइरि मणिपुर टॉप चैनल की माइकेदी मारू एबी इ पाउसिंग मयामना थमजरी अहानबदा पाउजल पाउसे की एडिटोरियल की लखुसरगा स्कूल बैन की वाथो ngak की निंगलकपना मियामगी कानबा पीबा ngamloi मणिपुर डिपार्टमेंट खुदिमक वाथोक लांथोक यावदबा अमता लेते मरी लेनब डिपार्टमेंट अमदि लैंगांगसु मतम साना चना कांगलोन पीथोक्तुना कांगलोन अमा नायना थबक तौबगी ममितादि लैरिबा मियामनसु लैंगांगना पीदिबा कांगलोन अदुगी मखादा मसा मसाना तौरिबा मथौदा पुनिंग लुप्तुना मियामगी येफनबो होनबगी ममितादि लैंगाकसु मियामगी मसा मसागी खुदोंग चाबा फंगलबदि मियामगी नत्रगना खुनाइगी अमांग बोइरबसु अकायबा लेतबदौना मागी लिथोकनाबो होने मसिना मरम ओइरगा मणिपुर हिरम खुदिमक्ता असोइबा कयाना पिक थनबदगी ngasiदी लमदम से सेंजा थुमजाना हारबा लमदम हाइबदो ओइरे पुनमा सि लैंगाकदा खताइना बियारोय लैरिबा लमदम असि मियामगी असोइबा बु यावरिबनि हंदकति स्कूल एकेडमिक सेक्शन मयाइ संचिलकलबा अदुमकपु लाइरिक लैसु तंबगी लमददी थोकलिबा इरांग इसिंग इसाव अमदि तोंगान प्रॉब्लम कयाना मरम ओइरगा लाइरिक निंगथीना तमदबा नुमित मसिंग यामले हौकिबा सहीदसु कोविड लाइसना मरम ओइरगा लमदम असिगी माहिरोइसिंग लाइरिक निंगथीना तंबा फंगिदि लाइरिक निंगथीना तंबा फंगद्रबा लमदम असिगी माहिरोइसिंगी कोकता खुनाइसिगी करंबा अफबा वखल खलमगनि हाइबसिंग असिगी लैंगाक पारिबा लुसिंगबा मदि मरि लैनबसिंगना खंथबा मतम ओइरे सैरासिदा मणिपुर की चीफ मिनिस्टर नोंथोमम बेरेना माकी एक्स अकाउंट माहिरोइ पूरिबा स्कूल बेन सिंग पुफम थोकपा माहिरोइ मसिंगदगी हेना पूरबदी टेक्साक पीबगा लोइनना सर्विस तौबगी लाइसेंस कक्नबा मरी लेनबा डिस्ट्रिक्ट की SP अमरी ट्रैफिक कंट्रोल पुलिस विंग पौताक पीदुना लंबी लमजाव स्कूल सर्विस तौरिबा बेन अमदी बस सिंग चेक तौनबा थमलकलिबा वाफम असी अफबा वाफम ओइरबसु हाउसिक ओइरिबा फिबम असिददी मामा मापा ओइरिबा सिंगदा असौबा पोलम अमा थंगलकपा सब माने मणिपुर माहिरोइ पूरिबा स्कूल पेन सिंग असि मसागी पुफम थोकपा सांगदगी माहिरोइ मसिंग हेना हापसिनबना थेंगनगदौरिबा खुदोंचादबा अदुसु सर्विस तौरिबा सिंगना खंथनिंगी बेन पुरमकी वाफम नत्रबसु अयामना मसिंग हेना पुबदगी माहिरोइ कया लंबीदा पामदबा थौदोक कया थोकिबगी वारी अखोइना तारबा ngakani एकेडमिक सेक्शन की मयाई चलक्पा मतम असिदा सेशन हौद्रिंगैगी ममांगदा लाउथोकदबा चना कांगलोन लाउथोकपा असिना लैंगा अमसुम स्कूल पेन सर्विस तौरिबनी की मुक्नरकपा मांगजगदौरिबसि माहिरोइ खक्तनी अफब ओइरबसु मुक्नबना माहिरोइसिंगदा पिरकदौरिबा मांगजबसि खंथरगा माइके अनिमकी ओइना खोंफम खरा हंदोकनबना फै मणिपुर लैंगा की एजुकेशन डिपार्टमेंट सही खुदिंगी सेशन हौद्रिंगै ममांगदा तौगदबा मरि तौरोइदबा कांगलोन सिंग लाउथोक्तुना सेक्शन थौरांग लखलबदी खुनाइसिगी कानबा पीबा ngamgani लैंगाना पाइखलकलिबा खोंथांग असि अफब ओइरबसु ऑल मणिपुर स्कूल स्टूडेंट ट्रांसपोर्टर एसोसिएशन की मैकेदगी लंबीदा चेक तौबा चालान कक्पा अमदी लाइसेंस कक्पगी थबक चथरगलबदी मतम पुंबगी ओइना थबक लेपगी खोंजंग संगसिलकनी हाइरिबा वाफम असिना माहिरोइसिंग अमदी मामा मापासिंगदा पीगदौरिबा साइथिंग अदु नैना हौबा सुंगनी असिंगबगी हाइरुरबदी नोंजु नुंसा खाइदना माहिरोइ पूरिबा बेनसिंग असिदा पिकलिबा आंगांसिंग असि मसिंग हेना पुसिनबदगी लाइरिक तंबगी महुत्ता आंगांसिंगदा हेना तंथबा अमदी पामदबा थौदोक कया थोलकनबगी मरमसु ओइरिबनि लाइरिक लाइसु हैरगा लैंगाकी ओइबा थबक फंगदबा अमदी हिंगनबगी लनफमदा नियम सुमना मथौ तौजरिबा बेन सर्विसिंगददी हेना असौबा साइथेंग पीगदौरिबनि पुनमा ओइदुनसु पाइखलकलिबा थबक थोरमसिंग असिदी माहिरोइ खुनाइगी येफनबा थबक ओइबनिना लैंगा अमदी एसोसिएशन की मरक्ता लैरिबा मुक्नबसि हंदोकपा फगनि स्कूल की ओइनसु माहिरोइसिंगदा कानगदबा मौन बेन सर्विस की नियम खरा पीथोक्तरबदी मुक्नबसि मखा चथरखिगनि हाइना मियामना लौवी हाइबा पाउजल पाउसे एडिटोरियल मैम स्पेशल कंटेंट मोइन अहानबदा मैम थमजरी अतोपा पावमना
ECI na puthorapa fact finding report singnaduna amzuna thakiba case ACna CGM gi order adu state tawkhre Manipur gi irang asiga mari lainana Editor Guilds of India ECI gi fact finding team na puthorakiba report adu singnaduna all Manipur Working Journalists Union amzuna thakiba case ma CGM na pikiba report adu inbagi mahot ECI na Supreme Court case ma thangalakpa loinana Supreme Court na CGM gi order adu state tawkhre haidi Pausin high case asida Supreme Court order ama piduna amzu yauna respondent singda sayol ahungi manungda pakhumpirak na ba sokos notice thabaga loinana CGM gi order adu state tawkibani amzu na thangatkiba case asiga mari lainana panba yaba waphamdi army gi maikedi gi hairakpadagi EGI na crowdfunding tawraga Manipur gi media singi mathakta kumja English singani ga kungo humdagi me ahum amasum makha tarakpa thawdok singi reporting gi matangda thiganaba Sima Buha Sanjoy Kapoor Bharat Bhushan Manipur laki Hairiba mi ahumna saba timasi Manipur numit humni khakleramki Manipur Press Cup ta amzu MHJU amasum EGM gi mute singa pung khar khaktama ugnaram laga Imphal da phongba media sing asi misang mikhai nai amasum maitei media ni haiduna report ama thakalaki report adu gi mayokta amzu amasum EGM na yaning da phongdok paga loinana report adu da yauriba defamatory oiba Wapham sing adu laukthok piu haina appeal tawbuga loinana legal notice ama thaki adubu tawpham thokpa sing tawraktabadigi CGM Imphal East the criminal defamation case ama file toki case aduga mari lainana CGM Imphal East na EGI gi respondent oiriba mihut sing sahi asigi July 15 da court asida laktuna makoi gi oiba sengdo Warol sing thamnaba June 15 da order ama taki adubu CGM Imphal East ki order ki mayokta respondent oiriba EGI gi mihut singasina Supreme Court writ petition case ma thangalaki petition asi hearing satharaba matung CGM Imphal East na takiba order adu state tawbuga loinana case asida respondent oiriba State of Manipur Union of India amasum amzu gi president sayol ohungi manungda pakhum piraknaba notice amasu thoki EGI gi president Sima Mustafa Sima Goha Sanjoy Kapoor amadi Bharat Bhushana petitioner oina tharakiba writ petition aduda secretary Department of Home na mahut sinba State of Manipur Secretary Ministry of Home Affairs na mahut sinba Union of India amadi amzu gi president Bijoy Kaksing dabamna respondent oidi haidensu pausida makhatana phongdorakli Makasa tarak point special content moina khanglai paki mairagi editorial ma'am da thamjagi Manipur gi asyang mangam khagi saruk khanglaga border fencing khabagi thabak pekhat pasungani border lengana matam kuini Indo Myanmar border fencing khabagi thaba asi thawa sadana laithoklu matungda haujuk Manipur da kanglup ani gi marakta akan malal thoknaringai sida border fencing khabagi thabak pekhatlagani haina lakthorakliba si afaba khongthang amani haina logiye adubu masida lakliba Wapham de Manipur gi asyang ngam khagi saruk khangdana matau karamna border fencing khabagi thabak pekhalakpada Manipur gi lenga amadi Manipur miyamna haraute yamna okadoribno haibisini hiramasiga mari leinana maraibak ningba chief minister N Berena yamna toina Manipur miyamna phongdokiba Wapham asi Manipur gi lam insi ema phawbu mangaloi haibisini maduna chief minister na haidokiba Wapham asi ngangna satpatarabadi Myanmar amasung Manipur ani gi lon na ribingam khai gi paring asi hana leba ani mangna punna survey tawthoklaba matung haibadi asengba Manipur gi ngam khai gi saruk khanglaba matungda border fencing khabana asum haibadu wagani madunatana hana survey tawduna border fencing khabagi thabak pakhat kani haina bar lengangna lauthorakpa matamda Manipur gi lam NC ama phawba mangba yaru haina isang thona hanna lauthokiba harauteram okpugum tawribasi karigino matang sida Manipur lengana pambom tingna lekpadabani border fencing khadringai gi mamangda hana leba anima ki mari leinaba mihut sing saruk yaduna border survey tawraga aseng mangam khai khandoktriba makhai khab yaru hena bar lengak khangan pamthokpani border fencing gi sayenaba kya leiriba siga mari leina handak tasu Kangpat Khulem Village Authority Kamjong District Secretary Somi Pen Sampui ruina yaning da phongdokpaga loina Manipur gi aseng ngam khagi saruk khandoktringaida border fencing khabagi thabak pekhat piganu haina center taragatrek chief minister da center taragatreta chief minister ayib sirol pisin malekhrabani loina pisin ki basirol adu da border pillar 67 amadi 95 ki sarukta Manipur gi ngam khai manungda kilometer anirom sangsilaga Myanmar lengana border pillar yungsenbegi thabak sathaduna lairi hanisu meksina khangali Masidana tana haukiba September 13 Skip Balance Authority Kamjong District Manipur gi headman oina thaupuriba
Jingsongam Sakao na Kuyek Piduna CM na Pisin Kibu Wakat Chirol Amadasu Indo Myanmar border pillar 95 amadi 96 ki sarukta Myanmar na Manipur gi ngamkai manungda kilometer ama sangsilaga border pillar yungsilakti maduna ngamkai paringi asengba khangjingai border fencing khaba tokpiu haina CM da taksin khrabane masina loidri Manipur gi civil society ama oiriba UCM na singbasu kyarag hana Indo Myanmar border parinda Myanmar na Manipur gi ngamkai manungda border pillar yungsili habigi mayek singlabu khudam sangnam kya puthokna barat lenga amadi Manipur lenga ta khan ki balai khrabane Maramasina border fencing khaba gi thaba asi afaba khongthang oirabasu hana laiba ani gi asing mangam ki saruk khangdringaida border fencing khaba gi thabuk tokam tokte masi khangna Manipur lenga na Manipur gi asing mangam ki saruk khangdoklaba matungda border fencing khaba gi thabuk paikhatpa na ayet asetpa phirep Wapham thu I haba kanglei paki mairagi editorial memni special content moina thamjari